Joto no phoing kaham. Hing khe tini bo phoing aidambi kiaomo pho phai di, chung Isor ni kautma chung uchih chung khnalai phi na sa a somoi ri ye. Akhe tini yo chung Isor ni kautma tini yo chung khnalaima le Yarung boi bsung song 23, mtang tanghama ni ching yo tang 20 pai ri ye. Tini chung Isor ni kautma chung joto khnalai na. Akhe kaumkhrouh wo soi yagmo khebu, Sara thoimo akhe Abraham hakhor ni panda zaga paimo. Sara borsi 127 kthang tongnang ha. Bo rao se Sara ni tongnangmo borsi rao. Abo ni khe Sara Kanan ha ni Kiriat Orba, bo khe Hebron wo thoi ha. Are ong khe, Abraham Sara ni khe uaingsouhmo ye ma kah ha. Abo ni khe Abraham bini bihih thoinaima no naisamo ni bahcha ye Hiti ha rao ni thing thanng ye sasa ha, Ang le gboi ha ni brouh, akhe nrao ni thing yo lelaoh ye ma tong phai mi sei. Nrao ni bsing yo smanglung hakhor ni zaga ang no baohgra di. Ang aini thoinaima no ang nuhmai ya khe phohmai na dei. Hiti ha rao Abraham no sakhlai ha, Chini kau khnagra di, aini bagraha, nung le chini bdul wo raja ktor sei. Nini kthoi no chini smanglung ni ha ham yag thaohmo zaga wo phoh di. Chini bsing ni keha pho nung no khaohsih nai ya, akhe nini kthoi no phohri ni mthaoh nai ya. Abraham bahcha ye abo zaga ni brouh Hiti ha rao no khlum ha. Are ong khe, Abraham brao no sa ha, Aini kthoi no ang nuh ya khe phohmai yag naima nrao choung mi ong sing khe, aini kau no khnagra di. Akhe aini panda wo Johar ni bsala Ephron no saingkhruhgra di. Mekpela wo bini hakhor tongmo no ang no ri yag naima, abo ni khe bini kheto thaohmo zaga wo sei. Nini buskang wo abo no phohthai zaga khe ye bung no bsing kasouhrimo bai ang no ri rigra di. Arphuh Ephron khe Hiti ha rao ni bdul wo achouh tong mi. Are ong khe, Ephron abo Hiti ha bini doli kila doka wo thanngnai tre Hiti ha rao no khnari ye Abraham no sakhnari ha, Are ya khou, aini bagraha, khnagra di. Ang abo kheto no aro bsing yo tongnaima hakhor no ang nung no ri ha. Joto aini brouh rao ni buskang wono ang nung no ri ha, nini thoinaima no phoh di. Abo ni khe Abraham abo ha ni brouh rao ni buskang wo klái khlum ha. Akhe abo ha ni brouh rao no khnari ye bung Ephron no sa ha, Himba nung choung sing khe, khnagra di, ang abo kheto ni bsing ri nai, aini thing ni abo no yachaoh la di. Ang aini thoinaima no aro wo phohmai yag naima. Ephron Abraham no sa ha, Aini bagraha, aini kau khnagra di. Abo ha thaha ni bsing le ruhphai bleh 400 sei. Nung bai angba tma tongphi? Nini thoinaima no phoh se phoh di. Abraham Ephron bai boilai ha. Akhe Abraham Hiti ha rao no khnari ye mung kaimo ruhphai bleh no sodai thongnai rao ni mapa wo sekel 400 Ephron ni panda wo rta ye ri ha. Are ong khe, Mekpela wo tongnaima Ephron ni kheto, Mamre ni salka tongnaima, abo aroi ni bsing yo jesuh tongnaima hakhor bai mphang rao tongmo no lasing ye, je aro doli kila wo thanngsoingnai Hiti ha rao ni buskang wo Abraham ni sompoti khe ye ri yag ha. Abo ni khe Abraham bihih Sara no Makpela ni kheto ni hakhor wo phoh ha, abo khe Mamre, bo khe Hebron ni salka bai, abo kheto bai hakhor rao no kthoi phohthai khe ye Abraham ni sompoti khe ye Hitiha rao bai ri yag ha. Khe tini phuaing yo le chung Isor ni kautma chung khnamo chung bosuh no ong nai. Akhe ro wo tini chung khnalai ha, Abraham ni bihih Sara bung thoimo ma ni kautma, akhe ro wo bung thoipaimo ni yakgu wo khe Abraham bini bihih thoi ye thanngmo no tini phohnaima ni baoh panda bung zaga rtuhmo ro wo chung khna ou. Hing khe bo nrao je jon bo Isor ni kautma poila yarung boi poremo ni ching yo taoh ni jora wo je jon khna ye tongnai rao le tini yo nrao Isor ni kauthai tini Bible sasro nrao pore ye tongma tini somoi nrao kroi ongphi ye tongnang pho no tini yo nrao joto Isor ni kautma no nrao bo khorang yamrao ni khe nrao khnamo, nrao joto Isor ni kauthai nrao bkha tongnai hing ye asa khe ou. Are mi bodei khe no phuaing boi yo chung Isor ni kautma chung khna nai. Are mi tini le chung ro no pai ri nai ha. Are mi bo Isor ni kautma the the ni chung sa khnalaimo wo tre mchimainai bai simainai Isor se chung joto ni sahka wo kta khe srabo ri ni ong thou. Amen.